اللي عندنا دابا خير نازل زباغ بونو نيكيم كيم يابتا بونو وسينما ليلى مصطفاينا алтын ве кумуш иплернен нағыш япты. Көрдің қызым, нас бір бер нағышлар япты қызым. Бұл бұл феслері бір бер. Бұл да тар феслері. Бұлі Сергей олар яптылар, ле қызым? Ожилар күніне бағышланған тедбірге келді күлі қызым. Бізім бұнда бейік оларда. Бұл есерге олар яқылар үлі қызым. Абы құқыларыны япты екен Сейтқалилова Эльмира Мұстафаевна. Вепрева Марина Викторовна. Викторовна. Юр, қызым, офислерді әмірге баға, қызым. Бағы нас дөл бер. Бесір өлі, қызым, насын ұйықтар. Бұлшын қолығын.
Директор Октябрьской школы имени номер 3 имени Гаспринского.